Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. C'est ça. C'est ça les appels qui viennent. Allô ? Non, non, c'est Karangez. Ok, apvo ngamrentré en direct, utsudjo mfa message, apvo ngamdjo en direct apvasa. Oui, carte bancaire, sha carte bancaire de resto, non, sha kutsudjo nda wazisa. Ba ngami en live pvanu. Merci, mze. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo mbe Mnyezi Mngu ike mdjuha wa nono, ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mngu yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani, Mnyezi Mngu yaripvwene shari sha ho wanadamu wa pewu, Mnyezi Mngu yarinike mbanu kwamba imani, Mnyezi Mngu yaridjaanlie rike pvwadzima no wanadamu wadjo kaona lifu sanda, insha Allah. Ho bangweni kiyama, Mnyezi Mngu yaripvwene adhabu ya kabrini, ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu, na mettez cœur, mpartage, ba ngamdjo kaya ngapvo mabibi na makabwabwa, e bazi ya hawo wa signale live, s'il vous plaît. Ça, c'est quoi ça ? Pourquoi ça prend du temps ? Watukufu, ye sujet ikao ndo rilo nayo, sujet lo très important, sujet lo muhimu, ikao ngaridjo kaya mdru dja uzaya mwana, haka mdzima hafayi, mdru dja uzaya mwana, haka mdzima haka mwi, mdru dja uzaya mwana, haka mdzima haka badala ya wanashihu. Mnyezi Mngu naridjaanlie djo kana heri. Mnyezi Mngu yaripvwene shari sha wanadamu wa pewu. Fermez l'application. Ngamfikira ukaya mwanama Saidi Hassan Hussam, je suis paranda. Ngamuamini uka je suis le seul et unique ye communauté, wadzadze hangu, wanashe hangu, wo unika uaminifu, wala mimi kadodja norenga dossier réseau, harumwa réseaux sociaux. Mi kadorenga dossier za mnaishia, sha yeke mwenye hadisi hanipara hanambia. Mi katokubali ba hanambia, muhandzi nipare concerné, ili nindjie nidjuwe deux versions nge ndrongo. Yapvo Saidi Hussam, ngawe hama ngoni dungo à nouveau. Ngawe hama we mdru wa nyumeni. Sha mi u éclaircisse, tsionesa izo ikao nambao, tsionesa izo ikao ndeli zadjiri, sha mi kadopara mdru nironge ndrongo, sha eka hunambia hadisi yahaho ntsina utsozikubali, ngodjo nambia ripare mwanadamu concerné en privé, ikao ridjuwe ngeke mdru hende hata waye, hadjivuru, hauka tsuhandza yanambie, nge wakati yo, silence. Eka tsi pas concerné, hamba wahindri bo tula ça te concerne pas, wo nde wakati ikao niko urongowa. Sha eka ngawe wa nouveau, désolé, eka ngawe wa nyumeni, haini zo niko hamba, mi hwamba, yeka tsambilwa, baanda tsambilwa, mi karongowa tsi pas. Et deuxième version, yeke mdru yeye ngu bege ngwambo ka ça te concerne pas, yo tsi mfira haho, yo nde wakati nkodja tsirongowa. Bonjour Salim Adam. Watukufu, na mpartage live, mettez ze cœur, nyi mlo TikTok, mettez good live, mdodjuwa ya ukaya, mdodjuwa uzaya mwana, harendeha ajali, harendeha shani. Izo ngaridjuwao, na haini yazaya mdzima, Mnyezi Mngu na mbe wendji, haukaya, na haini yatsuzaya, na kesuri ka mdru dja uparisa mwana, haka, ani, hasitiri mdru, handza mndru na ula tsi mwana mndru ya mzaya. Mi Thuram, ngami hunu Farantsa, ngamu amini ka matula munge Komori, sha ngamina wadzadze wendji walo hunu Farantsa, na wanashe wahangu wendji walo hunu Farantsa. Wa alaikum salam, sœur Mama Nizar. Ikao ngamu amini ya ukaya, mwanamshe wa mndru tsi ndo wazalwa naye, hau mwana tsi ndo wamzaya basi, sha udjua hundra na wendji, iso tsi wala ikao ndo wazaya. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ikao ye sujet ikao ndo ridjo ka yamba pvanu, sujet ikao vraiment ça va mal, ya haina ya tsuzaya, ça va faire mal, ya haina ya mdzima, ça va faire mal, ya haina mdzadze ulo na mwana, ye mwana yarenda virus, ye mwana yarenda kabosh. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie zidjo kana heri. Wa alaikum salam Zamzam. Watukufu, ngamridjuao heli hatru. Mnyezi Mungu haridjaanlia rihundru malezi, si tsi wandru wa udjibu wanadamu ikao kwadja mériter ndo wadjibu. Karina udjia harumwa message za batwini, hauka mndru tsuangalia mwanadamu heli ikao ndo yadjibaliao, mndru tsuangalia mwanadamu heli comportement heko kaya, nge wakati mndru wa différencier. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Ndo uka mwanadamu udjua mrema mbeye, halolo pvondze hata pvala hafu. Mwanadamu udjua msindiha, Mnyezi Mungu harenge shumbe sha shidja shika kawo nde ajali. Mwanadamu mdjudjua mrema maku, Mnyezi Mungu hamtamani. Wa alaikum salam Leblanc, merci beaucoup. Wa udjua mrema maku, Mnyezi Mungu hatamani shumbe shahe, honde hulongwa huda hufungwa. Mwanadamu udjua huwa agresser, hahusindiha, huyangu mwanadamu yadjwamba ukaya, yaka ajali mndru kadha. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yarinike imani, ema pervers no wanadamu watso wema, ri éviter ze ajali zidjendao, sha musibuti tsamba kapvatsi mwanadamu, ikao ye ziungo zahahe, ye mnwa mvinyo bandji, mnwa mvinyo, yadjo shinda yambe ngu, bazi zo mndru ngena mbe mwanadamu ikao, ulo peureux. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, ritsi dubari harumwa piège, owaride yao, wakoti nyikwa, Mnyezi Mungu yadjaanlie imani kendji, mndru asibatishe mndru ndziani, yadjuba mndru ngu corriger mndru, hauka ngamwona ukaya waride yao, daula ikao wote wasawa nasi, wote wakalile nasi, hauka rihundru malezi na bumbwa, ikao Mnyezi Mungu haripva malezi, ridjua karidjadjua mavura mabange, karidjadjua manwa mvinyo, ngamdjo risamihi, ngaridjo enda harumwa sujet ikao le très important. Mnyezi Mungu narinike imani, ri résister, waride yao, rishinde ro waona, rikane subu kantsu amini ukaya. Mndru hama ndami ikao ndazo fa droit de réponse. Kamndru bahatisha mndru ikao yadi ya mndru ndziani ngena mbe mndru ikao utso mwema. Est-ce que mndru ngudjo da subiri? Mungu narinike ye subra hasontsi pia. Watukufu, ye sujet ikao ndo rilo nayo. Kayiri mlevi rahana upva mndru sheo. Wapva wandru ze sheo ngo harumwa ze réseaux. Mlevi yo udjua yo lewa, yo udjua violer mwanamshe hahe. Yo udjua violer mdzadze hahe. Yo udjua uwa mndru ndziani. Yo udjua utsindza mndru. Yo udjua upva mndru sheo. Yapvo ngamhambia bo Tony Wise. Mlevi uwo yo ubalaza ndrongoo zontsi pia ili haufedhehi mwanadamu. Yo uhupvuwa sheo. Yo udjua uhuwa. Yo udjua huvioler. Yapvo na ntse sina madwamba uka kayiri djao. Na lawe parce que je n'ai pas besoin de te bloquer. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka, hauka eka hamba kayiri mlevi hana mndru upva mndru sheo, mlevi uharaza ndrongoo zontsi pia. Ngudjodjua yahutsindze, ngudjodjua yahutremare, ngudjodjua yahupve sheo, ngudjodjua yahuviole, ngudjodjua yahufanye mbandru kwamba violence. Yapvo na rentsi huribaki harumwa e sujet yahatru. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mungu aridjaanlie eza heri hunu duniani mdodjua ya ukaya, mndru wona eyadipva sha mndru kamono, mndru kaono eyandisa. Thuram, résiste. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema yahe sujet ikao ndo rilo nayo, haukaya inu sujet, randzo haina mwanadamu mdzima, ulo pvanu, haswa hasa, ne mwanamshe yatsuparo zaya, ne mwanamshe yazaya mdzima, ne mwanamshe yazaya mdzima, ne mwanamshe ikao yazaya wana, ikao wana wadungu bumbwa litso djema. Mnyezi Mungu awanike manu kwamba hikma na taufiki na roho nkuu. Ho handza hi Rabbal Alamin. Wewe bo sinema ikao ufanye commentaire. Rambuwa wone ukaya wo mndru Thuram ya mko. Na mdo bloquer makabwabwa yao bao madjingu. Na nde mwandzo provoquer makaseti, mdru ende arihitswa, hauya dihe mdru ndziani, maudu adja dola umu, mdru amba turamu hawa mdru kadha, turamu habi mdru kadha, nyanyu ngamdjoka wandru ikao ze ankili zao tso ndjema, 24 sur 24, watsomi ankili. Na rentsi bavuni parce que je veux pas que ça me pousse jusqu'à ce que aller faire quelqu'un du mal. Moi, je suis pas dans ce délire, parce que ngam amini ukaya richange makazi, turamu mdjana tsi nde turamu mleo. Ye turamu mdjana ye wa mastehi, wa leo ya mastehi. She wa leo hazidi mastehi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema. Ikao inu message très important. Randza o wadzadze, wazayo wana, ikao wana kwatsi wema. O wana ngwao wana wa pewu. Bonjour mwana Mohamed Abdou. Momo. Wakane imani na subra. Ina ya zaya mdzima, ya djoka ya djoka wondu wo Mnyezi Mungu yamba. Haini ya tsuza ya djoka ya Mnyezi Mungu ngudjo mdjaaliya wana wa msitiri. Waye mdzadze hatru ikao apvasa rizambao. Ye mdzadze wenge Komori, haza mna mwana mdzima, ika mwana ya mzaya mwanamshe, ye mwanamshe uwo hapviri handziya hata waswili Mayotte, hadja hunu Farantsa, ngufanyo ye vie hahe manga. Ye mwanamshe hatru woyi halolwa ni wandru waume watimizi wararu. Halolwa ni magadra ikao owaili wamrende nayi wamtsimbiya mbi, yende apvasa rizambao halolwa ni mzungu. Ye mzungu ikao ndo yamlola, we mzungu ikao yetsi Isilamu. Mzungu ikao yetsi Isilamu. Mzungu ikao ye mnaswara. She mwanamshe hatru woyi Mnyezi Mungu hakambamba ankili, hawashiya mdzadze hahe nyumba Moroni, ikao ye nyumba yaiwaha Moroni, iyo nyumba yawashiya mdzadze hahe mwinyi humzaya, baada mdzadze hahe kadja paro zaya wasaya itso tsi ndaye bahi. Si razala rilo zigumwe, ngarombo Mnyezi Mungu risitiro warizaya, randzo warizaya, nana wadzadze wontsi piya ruwandze ruwandzize. Kapvatsi yadjo handza azaye igumwe, kapvatsi yadjo handza azaye mdzima, kapvatsi yadjo handza azaye mwana, mwana yake mwi, kapvatsi yadjo handza yake kazaya hata. Inu message nandzo nambe watsuzaya, ya ukaya ngapvo wazayao wana warendehao maadui. Ngapvo wazayao wana warendeha makawakibu. Ngapvo wazayao wadhulumu wazaya ili haurondo wazaya nayi. Woyi mdzadze ikao, hambiye mwana hahe message, ikao mwana hahe yoka hunu Farantsa. Hambiye mdzadze, hambiye mwana hahe ukaya bo mwana ha. Hulolwa ni mwanamme Afrika. Hahutsebeza msa na Firauna. Hulolwa ni mwanamme wa pvili Afrika. Hahutsebeza msa na Firauna. Yetsi kairi ka ngololwa apvasa warenga Mkomori. Ba Mkomori, ba ike wo wa pewu, sha ngotsongo djoka ya weyi hapvuha mdji kadha. Ho mdjini hao mahala kadha. Le bavu lahe mahala kadha. Sha utsende hurenge mwanadamu ikao tsi Mkomori tsena. E mwana hahe hamwambiya mdzadze ya ukaya tsishiya mama. Eza nipviriya zinsomo. Ntsina ka uparo djo fikiri mwanadamu utso tsi Mkomori tsena. Hauka eka tsi katsirengwa ni Mkomori, Salam Sultan. Ye Mkomori hanrende nayi ndjo amba ngamna fikiri mdjeni ikao yetsi Mkomori. Sha hulolwa ni wadjeni waili magadra. Wahurenge, huzado nao katsina, kwatsina mbi watsuhurenda. Sha e mahaba yahe mwanamshe woyi, ikao hakahandza mdzadze hahe, antuka ho mdjini kadja mwashiya. Ho mdjini kadja mwashiya, hamwashiya Moroni nyumba ya valeur. Hamwashiya Moroni nyumba ya kifadhwahaya. Sha apvasa rizambao, hende hahuzuye nyumba mdzadze haredjeyo mdjini, na pvo ho mdjini ngulalo haho wananya. Ye mana huze nyumba hindri, ndapvo ka mdzadze hahe hamwambiya uka kuna uhundra ze radhi zahangu. Raili hudja hulolwa ni mnaswara. Hulolwa ni mnaswara ukada mwadu. Wa alaikum salam, ma sœur Mama Nadia. Hudi hulolwa ni Afrika wa mwadu. Hulolwa ni wa pvili. Wotsi maisilamu. Wahutsebeza msa na Firauna. Tsunika conseil mi mdzadze haho na huzaya. Wende mwana mdzima nlo na ntsina wasaya. Ndawe basi. Ye mwanamshe baada mdzadze hende harenge mzungu. Hamwambiya ukaya ntsi radhi. Yeka kudjatsaha solution indrwadjina, kuna uhundra ze radhi zahangu. Nawe mba indrwa haho utsinipve ba ntsina hula. C'est normal, ma sœur. Mdzadze katsina yatsohamba ne yahundre mwana. Mdzadze katsina kalima pvanu na mdodjuwa ka vous, les enfants d'ici, ou les enfants qui sont nés aux Comores. Ikao mdja mdjirende wazungu. Ridjoka wendji wadja hunu, wababaiha ho uzungu. Pvanu mwanadamu hufa. Ta maman, ta propre mère, qui a gardé la grossesse pendant 9 mois de souffrance. Vous les femmes, nyi wanashe hatru mlo hunu Farantsa, ikao ngamzayao. Est-ce que nyi udiwaza she ikoza la souffrance de grossesse de 9 mois, même le jour d'accouchement? Est-ce que izo nyi udiwaza wanashe hangu? Est-ce que nyi kamwelewa ukaya mwanamshe ikao huzaya, tu passes même pas la souffrance que ta maman qui t'a mis au monde, elle a souffert aussi. Mais dès que vous êtes amoureux, nyi udiwaza. Nyi udiwaza ya ukaya, ma mère, elle est très importante plus que ce mec Kalbosh. Ma mère, elle est très importante plus ya he mdrume ikao nde ndjoka umlola. Haukaya mdrume, ne ike hahundre famille, hahundre wanduhuze. Sha mdrume, hau mdrumshe katsuamba ukaya ngamnarenge mwanamme ula nizango. Mdrume hulola no wanaume waili wende zao. Yapvo utsi hentsu ukaya wo kana oda zahe. E mwanamshe we bada mdzadze hahe. Hata bi banda ndola mbili na mdzadze yoka Komori. Ye mwana yapviri Mayotte udja Farantsa. Hadja harenge Afrika yazade naye. Hamtsimbize mbi hende zahe. Hadja harenge Afrika za wapvili. Bahe wapvili, e mwanamshe kahambwa hado contrôlewa ni ma psychologue. Hado contrôlewa ukaya hadjuha muo. Ye nde hele wapvili yaka umtraité. Yidja, ola mdzadze baada hamnika maelezo zaidi, e mwana yakubali. Sha hende harenge mzungu. Chrétien, ika baada hamrenge mdzadze pvo yadjuha hapare mwana hahe. C'est normal. Owadzadze hatru wari menace. Owadzadze hatru warinike conseil. C'est obligé. Hambiye mwana hahe ukaya ntsutsaha mba indro haho. Mwana digne, enfant bien éduqué, yahundra malezi, wesheleyo ntsu ya kiyama, woyo hamba ukaya maman, y a pas plus important que toi, maman. E mwanamme we ikana udjake ajali, wambe kutsutsaha mba indro hangu, mtowe yende zahe, mlawe wende zahe, sha mdungu hari mahaba fantôme, yatsuna hata mradi, mdru yende hata waye, yatsawe yalatse mbaba ha mdzadze hahe mwinyi humzaya. Hasibabu mwana, she za wingizo pire mwanamshe zo kide fanya mdzadze. Mdzadze, il a le droit de dire ça. Parce que c'est ta maman. Si c'est pas ta mère, comment tu peux venir au monde? Hadjo djuwa ya hutowe dja wendjo kotowa na walatsa. Na mdzadze ha résisté pendant beaucoup de souffrances. Mdzadze ha résisté avec des douleurs. Il t'a gardé. Uyundra ka ndawe wawe tsi. T'es sa seule enfant. Ndawe wawe tsi bo mwanamshe. Hufanya fi hikima na taufik. Hwende humtsaisha nyumba place Moroni. Humhulia mdzadze haho. Humshiya. Sha humeneze ndjema. Yesu wafanya hindri. Baada mdzadze hupara babu mwana ha. Hwamba hulolwa ni mzungu. Ye pvanu hudua zeza izo waredwa zibandu tso urenga Mkomori. Pvanu neke hurenge Mkomori. Ye Mkomori hahurende nayi. Wa alaikum salam, ndjema heri. Ye Mkomori hahurende nenge wakati udombo ka, j'ai pas besoin d'un Comorien. Là, je suis vraiment fatigué. J'ai déjà changé de Comorien, de Comorien. Là, maintenant, ntsutsaha Mkomori. Izo zindru djina sha kudja paro renga Mkomori. Kudja paro lolwa ni Mkomori, ya Latwif. Yidja baada mdzadze haho hahwambia, hahwambia mwana hangu. Wa alaikum salam, Abdallah. Ndina udjibiwa, pvo mdzadze hambia ntsutsaha mba indro haho. Yapvo ketsuka mdzadze ukatsutsaha. Zimtabisha. Utinibishe mba indro haho ba ntsutsaha na kudja undra ze radhi zahangu. C'est normal mdzadze yambe. Uka kudja undra ze radhi zahangu. Sha mwanamshe husubuti, hufanya msafara, husikomo, hode utoza zaho ndani, hurenge nyumba huzu. Est-ce que ngammonao ye hadisi? Bonjour Jojo. Est-ce que ngamlewao upeu ya mwana, ya mwana ikao, yawashia mdzadze hahe nyumba, ya mhatsi Moroni, no mdjini kadjawa. Yende yahuze nyumba ya Moroni, yatwe mdzadze haho ndani, bahari mdzadze hamwambia ukaya, ntsina ulamba indro haho. C'est normal wadzadze hatru warishangaze. Ma Thuram ngiwa unishangaza. Thuram, lola Mkomori. Yeka kudja lola Mkomori, ndo djo ukaya yapvo mi tsi mdzadze haho. Iyo mashangaza. Sha kapvatsi mdzadze uko subuti halapve mwana hahe 100%. Kapvatsi mdzadze uko subuti yadiwaza she ikoza sha 9 mois de grossesse. Ikao heni yazifanya wo mdzadze utsomwe me akili. Hauka nos mamans, c'est nos anges. Nos mamans, c'est nos parfums. Nos mamans, c'est nos sangs. Nos mamans, c'est nos veines. Comment ho mndru le nde mdzadze hahe nayi? Oui, Spartacus le mze. Subhanallah. Ndizo pvo mdzadze haho yaka uhushangaza. Yahwambiya yauka, wa alaikum salam, Swadik Halilu. Yahushangaze. Yambe ukaya ntsutsamba indro haho. Ye pvanu hutsorenge Afrique. Hudi urenge na Afrique. Apvasa ngo noir bele mzungu utso isilamu. Utso isilamu. Yapvo meilleure solution, hu déplace, hurenge billet, husi Komori, uka wapinise mdzadze haho. Est-ce que vous oubliez les souffrances de 9 mois de grossesse ? Ça, c'est une bizarre. Comment tu oublies la souffrance de ta maman qu'il a eu le moment que tu étais dans son ventre ? Les femmes que vraiment, nyi wanawashe mzayao. Nyi wanawashe mwasa mwazaya. Namna djambi wazao. Wakati kao mdrumshe uzao, wodjao, hupvira harumwa stage ya 9 mois ya taabu ya grossesse. Comment une femme qui t'a déjà eu un bébé, udi wazao ze taabu wazihundra pvwaka uzaya, udi wazao mdzadze haho. Mdzadze kao katsina mdru tsotsi ndawe. Wenda we wawe she. Kadjaza wasaya. T'as trouvé le courage et le kilo une femme comme toi. Ami, huo ukaya mwanamme nge très important plus que ta maman. Ton radji. الجنة تحت أقدام الأمهات. Ye mbepvo ya ho, ye mbepvo ngiyo ntsini mwe maharo ya ho warizaya. Yo nde maharo maharo. Yo twa, runguza mdzadze haho ndro. Usitiri mdzadze haho. Umbe mba hindru yale. Umfanyiye. Urumishihe mdzadze haho. Yo nde mbepvo. Sha ke djamba ngiyo ntsini maharo ya ho wahuzaya. Eka ndo maharo ni komsa. Mandze. Umwandzize. Umstehi. Umbame. Umsitiri. Umbeheji. Kapvatsi mdru adjo shinda libe nvuu za mdzadze. Y a pas un moment mdru adjo shinda libe même un petit. Ele wana mwando mdzadze haho yahunika wa hamu. Kuna ka ushinda ulibe bo mwana. C'est impossible. Renge ze mali za dunia. Ukaze mdzadze haho majumba. Umhule magari luxe ya dunia. Umhule avion privé. Umbeheji. Kuna ushinda ulibe le dziwa la mwando yahutuliya nyi wahanwa. Kuna ushinda ulibe le premier mois qui t'a gardé dans son ventre. Garde mdzadze ya souffre. Pvala mezi shenda. Mwezi wa mwando ya souffrance. Mezi shenda ya souffrance. Katsudjuwa ulala hamba. Katsudjuwa ulala hadingo. Katsudjuwa ulala côté. Tout ça pour te protéger. Haukaya mdru ulo mziro. Ika halala yona ukaye côté nusuro mwana ngukozo. Na pvale mwana katsukoza. Zila sentiment. Ça, c'est des sentiments profonds ya mwanamshe ulo mziro mdzadze. Hayini position yako ulale tsu amba pvanu mwana katsutabiha. E pvanu mwana katsukoza. Pourquoi vous, mdiwazao? Zabari mwanamshe, uzayo yatso uona ukaya, ye tabu nihundrao zinu zundru mdzadze hangu. Zabari shababi yadjuwa ukaya, izo mdzadze hangu ya souffre wede ya nzaya. La plupart, il y a beaucoup de gens, la plupart, il y a des hommes qui sont là, wadiwaza ukaya mdzadze, mdzadze, mdzadze kabadiliha. Ngamwambiyo bo mdzadze wewe. Ngodjo hundra wana wadjo husitiri, wadjo huhandza. Mimi ngami manga mama tula mwinge Komori. Sha ngamina wadzadze wendji kawo unandza. Ngamina wanashe wangu wendji kawo unandza. Mwanamshe wa mdru wazaluha naye. Mdzadze ntsuka kadi ya huzaya waye. Bahi Mnyezi Mungu nadjaanlie hayini yatsuzaya Mungu yambe mwana. Hayini yatsuzaya Mungu yambe mwana. Nanyi namdodjuwa ya ukaya. Hayini mdrumshe yatsuzaya na kesuri ya ukaya Mnyezi Mungu ndo upvo mdru. Mtsihise tamaya. Ngapvo wendji na wendji wambilwa kwana uzaya na Mnyezi Mungu hawapva. Ngapvo wendji na wendji wambilwa kwana uzaya na Mnyezi Mungu hawakusudia. Ze madoktora na wao pia watowa ze résultat ukaya kuna uparo djo zaya na uwazaya. Na rimombe ritsileme oho momba. Yapvo ngamwambe nyinyi wanashe hangu. Mwatsuzaya na mkane twamaya. Nyinyi mwasa mwazaya wana walo wadjufumo wawade walevi. Na mtoletswa nanyu ka un jour wana hanyu ngamdjo hundra wana wa msitirini. Faut pas dire que vraiment, ntsina uhundra mdru. E mwana hangu basi, ngapvo wendji wazayo wana wagoma kawakibu. Ngapvo wendji wazao wana ngwao wadjufumuo. Ngapvo wendji wazao wana watso wema, na ugwahundra wanadamu wawasitiri. Bahi ngamuamini ya ukaya ya udjo sitiri mdzadze hangu, ndo ulo karibu na Mathurin. Moi, je suis en France, yapvo walo Basha ndo walo karibu na Mathurin. Walo Mkazi ndo walo karibu na Mathurin. Comment je vais détester une mère ? Comment je vais insulter une maman ? C'est impossible. Bahi mwanamshe hama ndawe. Huono uka ngodjo wapinise ya huzaya. Hudiwaza uka si t'es là actuellement, si t'es là maintenant, parce que t'avais une maman. Hahuzaya, hahulele, uhundru makadara hwenda Mayotte, hwende hubaki Mayotte, t'as eu ta vie, uhundru maesha, hudja manga, hudubu dans le piège avec un Africain. Ye Africain ola hahudjaza wana, hahusampanya hende zahe, hudja hutombe amour na Africain wasaya. Ikaubidi pvwa tante Afrique wambe uka ngamrego Mkomori nione, sha hurenge Afrique tsena. Zahadja hauzade nawe hata hamba hudjuha muo, hudja mdzadze hahunika conseil mwana hangu. Ndjaza mwana itsutsi ndawe. Karadhi, apvasa ka ngo hundro mdrume urenge Mkomori. Ba ngaridjo udjuwe pvanu rendao. Ngaridjo udjuwe omdji rendao. Sha utsende urenge mdru ikao yetsi Mkomori karadhi. Ye mwana amba, ok mama. Heze catastrophe za ndola yazihundra ze mbili. Haindi harenge mzungu. Ye mzungu yetsi Isilamu. Namkiradhi bwana Shohat. Haukaya nyinyi nyudji sente mavize. Eka mwambieni ukaya mdru atsirenge mdru tso Isilamu. C'est mon amour, c'est ma vie, c'est mon choix. Il y a des choix fantômes. Il y a des choix fantômes. Faut pas dire que je suis amoureux, c'est ma vie. Ma usilamu haraza. Ye dini hatru iharaza. Mwanamshe Isilamu kadjiulola ni mwanamme tso Isilamu. Ndapvo nyinyi wendji mwarifanya ze choix zanyu ngamdjo dji sente mavize. Je m'en fous. Ngamdjo dji sente mavize. Kazirendwa. Mdru yarenge mdrumme utso wa kiisilamu. Izo kazirendwa. Izo kazifanyisha. Usilamu haraza. Inde hata wewe, mdzadze hangu ngoso Komori, ndo mtonda ni huze nyumba. Hahuze nyumba, yo nyumba ya valeur. Yawashiya mdzadze hahe. Wanadamu piya wakamsweta. Masha Allah, huzaya mdzima sha nge mdzima dja 10. Huzaya mdzima sha nge mdzima dja watsano. Tsoyi hadja huwashiye mwanamshe. Mdzadze hamba ukaya kudja hundra ze radhi zahangu. Eka kudja towa le kafiru lwenda zahe. Eka kudja towa chrétien wenda zahe. Huono ko meilleure solution. Udje wende hata use Komori. Wende wapinise mdzadze haho. Utowe mdzadze haho ndani. Urenge nyumba washiye mdzadze haho Moroni. Wihuze. Wambe mdzadze haho kaya. Hadami nawe karamba karirende. Ntsi mwana haho ngamna baki Farantsa. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ze bendru tsoye. Shahawa ngashidungu mwanadamu hata yadiwaze ya mzaya. Est-ce qu'il y a une femme dans ce bas monde yadjo shinda yatsonge hata mdzadze hangu, nirongoze mdzadze hangu nayi? Ngapvo mwanamshe duniani katsi kana hudja. Est-ce que ngapvo mwanamshe yadjo henda hata yatsonge, yasubuti yabwe le dji lahahe? Mwanamshe ndjo mlole yadjo subuti yabwe le dji lahahe. Yambe ngurongozo mama Tiramu d'une manière vraiment insolente. Kadjadjo oser. Hadjo dja nambiye chéri, yata mama kimadjisa. Yapvo mi ndo ndjo nambe mama, s'il vous plaît, c'est ma femme. Hein? Nde mdrumshe hangu. Wi ndo ndjo nzaliyo wana. Aimez-la, s'il vous plaît. Sha katsidjadjo kana droit pour monter savant vers ma mère. Parce que mdrumme ndo dji impose. Yambiye famille yahahe na mrespecte mdrumshe hangu. Yambiye mdrumshe hahe respecte ma mère. C'est ça. C'est ça. Sha mdrumme, hau mwanamshe, tsudo udungo makalafuba, yadunge mabibi na makababa, yadunge makalibosh, yambe ukaya, j'ai pas besoin de toi, maman. Namkira dhondo ukana baraka. Nde walo pur, nda wala Komori wadja hunu, waudu wamenya hau ze esprit, wadjirende wazungu, wadungu ze famille zatru na dzadze zatru watsi mbimbi. Ngapvo wanawashe wendji wadja hunu Farantsa. Hata wawaza kwatsu waishiya par jour, kwatsu wapara, kwatsu watunda. Bahi bo mwanamshe wewe, une femme comme toi. Là maintenant tu sors avec un blanc. Est-ce que tu vois que c'est normal de faire des choses pour terminer ta mère ? Unambiye mdzadze uka je m'en fous, je vais aller rester en France. Oui, halafu hambiya mdzadze hata ngamhambiyo, pvanu hata mi tsi silamu. Il a dit ça à sa maman. Oui, on accepte ka kutsi silamu. Parce que ka uka isilamu, ngudjadjo usiya wende wahuze nyumba mdzadze haho, wahuze nyumba umtondani. Yapvo li accepte ka kutsi silamu. Hauka wendji wahanyu mwadunga wanaume kautsi maisilamu, ngwadjo ushinda wamrameneni, wamtona harumwa usilamu, ngamzidjuwao. Ngamzidjuwao, ngasina na shatru wendji walawa harumwa ze réseaux, ngasina na shatru wendji walawa harumwa dini ya usilamu. Ngamzidjuwao. Bahi namkiradhi, s'il vous plaît, de bien regarder et penser qu'il n'y a pas plus important dans ce bas monde que nos mamans. Owadzadze watru wo muhimu raha ne makababa ya wandru waume wamlolaoni. Owadzadze watru wo muhimu raha ne wa makababa wandru washe rwalolao. Na respecte warizaya. Yeka mdzadze nge méchante envers de ta femme. Explique bien à ta maman. Mama kwe, apvo kutsunandza ka kutsandze mdrumshe wahangu. C'est ça. Halafu, s'il vous plaît, une femme comme toi. Est-ce que t'as bien pensé ? Est-ce que t'as oublié que c'est ta propre maman ? T'es son enfant unique. T'es son enfant unique. Ta fille unique. Elle n'a pas une autre que toi. Subhanallah. Parce que mdzadze hawambia ukaya hewe ma fille, utsilolwa ni mdjeni tsena, hulolwa ni Maafrika waili. Apvasa tsaha Mkomori, ngodo warenge mdru ikao ulo na gozi. Oui, ngamdjo zamba. Ulione ndjaliwana, sha ngena gozi. Subhanallah. Ngodo warenge mdru ikao vraiment yetsi Isilamu. Windji wahanyu nyi wanashe hatru mla mwa ze réseaux. Windji wahanyu nyi wanashe hatru. Ngamlongoa wanadamu watsu ma Isilamu. Nyi udjisante mavizi. Nyi wana madjao. Nyi kamwelewa ukaya kazirendwa. Subhanallah. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema ya Rabbi. Ya Rabbi, djaaliya emazababi no wanashe hatru rikane hikima na taufiki, ridodjuwa ka mdzadze, elle est toujours là. Nos mamans sont favoris à notre part. Nos mamans sont nos cœurs. Nos mamans, c'est nos sangs. Namnadje mdru adjuka urenga mdzadze hahe ya mtwe dingoni, hasibabu mdru ikao vraiment rudjodja ya hukentsi. Qu'est-ce que tu veux à vrai dire ? Izo wandza uhindru bo mwanamshe. C'est quoi le courage que t'as trouvé aller jusqu'aux Comores, de faire un billet et descendre aux Comores, aller sortir ta maman harimwa nyumba uihuze? Ba hamba katsuse mwanamme, le problème c'est quoi ? Ba kida we naye mwanamme, uhundre namna ya uhada mdzadze haho. Uhundre namna ya umanipule mdzadze haho yake ndawe. Sha baada mdzadze hamba uka kudja hundra ze radhi zahangu. Yapvo meilleure solution bo mwanamshe vampire. Ye meilleure solution bo mwanamshe ikao kutsina akili. Ndo henda wahuze nyumba utowe mdzadze haho ndani. Maskini. La plupart de vous, msa mzaya ngamwona, msante ze douleur, ngamdjuwa ze douleur, ngamdjuwa utambu, ngamwona souffrance, ngamdjuwa ya mdru ikao ya garde grossesse, pendant 9 mois de grossesse, yo ukayadje, nyi wandru mwazaya mwaona, hewe. Ye duniya ihisa. Hufa kaulaha. Wendji wakaudjikaza walawa. Hale rudo isha ka wenge mdru mdru hazi hafu. Apvasa ngutsongo isha shababi halala kadjadjuha. Ngutsongo isha ka shababi ngo ndziani haremwa hadanguha. Ngutsongo isha ka shababi hende hazini habaliwa hadanguha pvo ntsabala hende hafu. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Ye manga itsiri baba ise. On n'est pas des Françaises. Il y a les Français, origine française. La peau française. Et il y a des Français bizarres comme nous. Parce que ridja rihundru papier, nasi wadi si wa Farantsa, administrativement. Mais du sang, si si wa Farantsa. Karika radhi mdru yo djamanga. Ze métro ne ze mendje si baba ise wandru ze ankili. Karika radhi mdru yo djamanga. Ye ze métro ne mabisi ne shahula banango le 24 sur 24 rimanye ze ankili. Wanashe hangu, wendji wahanyu mrentse dini, wendji wahanyu mdungu chrétien, wendji wahanyu mdungu ze fikira za wandru wa umahanyu, wa manipulaoni, ili mlawe harimwa dini mlatso wa mzani. Pvanu ikatsedi hata ya demo matsaba ukaya kairi ye mkomori baka inge mwi, badi mitura mukatsi hulola, tsidja tsure de nayi, ngwadjo hendo Basha, ngwadjo henda Moroni, ngwadjo henda Bangwa, wende watsahe mdzadze hangu, wende mdjini, yeka hulolwa ni vampire, mdru ya puha Congo, mdru ya puha je sais pas où, ngodjo kenda wa unendo, na mkera the mtsudorenga uka wende ushindo hanifanya tsidjibiwa, subhanallah. Wende ulo na nkuu ya 1 mètre, wende ulo na ya 2 mètres, we ngulo malalao, we ngushinda ni wasulisha harimwa dose, na mrentsi izo. Ye za mwando zike de sitara. Ye za mwando zike de respect. Ye za mwando ukesula uka we ikana hutsaziza ye famille. We ikana hutsaza mdzadze haho. Na mwangalie mwanamshe ya mandoyi. Ho henda yatowe mdzadze haho ndani. Yahuze nyumba. Yadje zahe. Est-ce que ngamono ye ukaya we mdru ikao yaparisa mwanadamu mkomori, mwanadamu nari kimamesha. Qui m'appelle là ? N'importe quoi. Oui, allô. Ça va. Non, non, je suis en direct là. C'est pour cela. Je suis là. Ok, ça va. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. Hayini mwanamshe yadja hunu manga, yadodjuwa ya ukaya kapvana hindru dja mdzadze. Na mdzadze wo kafanyisiha. Mdru natsidunge mdrume, ye mdrume haubabaisa, ye mdrume haumenyeleya, ye mdrume hautriya harimwa monde ikao tsi monde yahatru, haukaya hunu Farantsa wendji zankili zao zitrawa, wendji kwatsi wema, wendji wadungu fikira mbi, wendji kwatsona ya uka zinkazi rendwa. Mnyezi Mungu naridjaanlie djokana heri, insha Allah. Mnyezi Mungu ahifadhwi wadzadze hatru. Mnyezi Mungu aridjaanlie ka wanadamu wa udositiriana hunu duniani. Sha ritsi ka wanadamu wa uhimiliana hawi. Ritsi ka wanadamu wa uhimiliana ha shari. Ho handza he Rabbal Alamin. Ya Latwif. Sabu mwanamshe hotso oze. Est-ce que toi tu fais des enfants ? Déjà tu as des enfants. Ngawe na wana watimizi watsanu. Est-ce que t'as déjà vu quelqu'un hotowa mdzadze haho ndani ya huze nyumba pour faire souffrir à ta propre maman ? T'es la seule enfant. Ngawe wawe she. Nyi mlo TikTok ngamnionao haudje ? Ba mwono hama bwa heya gori, je sais pas quoi. Subhanallah. Ya Latwif. S'il vous plaît. Ntsumonani nyi mlo TikTok, ntsudjuwa ngamnionao, kamtsuniona, je sais pas. Bon, je laisse. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. Wanashe hatru Mnyezi Mungu awanike mbandru ko hamba hikima. Wadweshelea ukaya kapvana hindru dja mdzadze. Kapvana ufanisiho na mdzadze. Hauka ngaridjo kaya mdzadze, wandru warwa wa isharafa, hauka pvwatsinao ye mbepvo ngedjo uriharaya, pvwatsinao karina undjia harimwa ye mbepvo, hauka yafanya ibada hata, sha eka mdzadze haho kutsuafili hanaye, kutsutunda mdzadze haho, kapvatsi djo kaukiri zende. Kapvatsi djo kaukiri za avance. Ngodjo enda hata ufanye ndjema uswali, uwaswili yapvo wambilwa ukaya, désolé. Ya Rabbi, wanashe hangu, namréveillez, s'il vous plaît. Namwelewe ukaya c'est pas bien ce que vous faites. Namwelewe ukaya yo tsi ndjema ho mdru na mdzadze hahe nayi. Mdrume nahulole. Yafanya ni za ufasha subutu wambie mdrume haho ka t'es pas très important plus que ma mère. Ma propre maman. Ngera be ho mdru ndalolwa ni kabila ikao bizarre. Itsona hata mradi. Sha yahutowa harimwa ye dini yahatru. Yahutowa hata undro warenge nyumba mdzadze haho uihuzi. Une femme comme toi, tu penses que demain tu vas terminer comment ? Ngodjo hisadje bo mwanamshe hama ndawe ? Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike za kheri ya Rabbi. Mnyezi Mungu ahifadhwi wanashe hatru. Mnyezi Mungu adjaanlie wanashe hatru. Hauka entre nous les hommes et les femmes, ngaridjuwa ukaya wanawashe wao, waudjuwa umanipuler ha bure. Ne mana mdrumshe haraziziwa yatsulirenge mwanamme ikao wetsi Isilamu. Ndo ukaya mwanamme hayane ze taratibu za ushinda yaramie ne mdrumshe, hau mwanamshe yamtowa harimwa ye dini yahahe ya kweli. Baibu wanashe wangu, s'il vous plaît. Réveillez-vous, mwanamshe hama ndawe. Mama haho yo uhandza, yo uhandziza. Il t'a donné conseil parce que t'as déjà tombé deux fois. Hulolwa ni Congolais, hulolwa, je sais pas, Ghanéen. Owaili wa hutsimbia mbi. Hudja hurantsiwa. Huamba hudjuha muone mdrume haho. Hudja mdzadze haho nika conseil. Hamba uka eka ngololwa pvasa, lolwa ni Mkomori, ba hulolwa ni wadjeni wa hutsimbi mbi. Wewe mdzadze haho, humwambia mdzadze haho kapvatsi hata souci. Wende hurenge mzungu, mzungu tsoki yetsi Isilamu. Mdzadze haho hakandza hushangaza mbe ukaya eka huzi ndizo. E mwanadamu ngu baki ndawe naye, yapvo utsinipve mba indro haho mdjutsa wanifi handza ya Komori. Eka ndizo, ngoronge mwanamme we yahulole. Ngoronge mwanamme yahulole, yapvo subutu wambe uka ngono wanadamu makababa wandru wa signalé tsi nyangu, pvanu nyi wanawashe nyi kamwandzo mwambilwe réalité. Live n'est pas clair, je ne sais toujours pas pourquoi j'ai reçu cette... N'importe quoi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Hauka mdzadze haho yala mahaba yaho nawe. Sha mdzadze haho kadja hudeya, sha hamba mafi, ntsina uhupva radhi, utsinipve mba hindru, eka ipasa ubaki ndo na mzungu ikao ye kafiri. Hulolwa no wanaume waili wotsi maisilamu. Hudja ngorongoa mzungu, yapvo ni kuna hundra ze radhi zahangu. Ye meilleure solution ndo wenda wamtowe. Ye meilleure solution ndo wenda watowe mdzadze haho ndani, uhuze nyumba. Apvasa zamba usa uhuze nyumba hudjaza. Hwambia mdzadze haho ukaya kutsina besoin yahahe. Ndo djuwa ukaya omndru wa jahannama uhakia. Avant qu'il soit trop tard, baki uhuze nyumba. Fanya utsahe mdzadze haho. Parce que mdzadze ani mdzadze kafanyisi. Wanashe hangu. Mnyezi Mungu namnikeni mwiso mwema. Mnyezi Mungu amregezeni zero. Mnyezi Mungu amnikeni mbanu kwamba hikma. Haini yatsuza Mnyezi Mungu yambe. Nanyi mdo djuwa ya uka ngapvo wazaya mdzima. Ngapvo wazaya waili. Wendji na wendji kwatsufa ikao ndo wazaya. Na ngapvo yatsuzaya mndru. Yo udjuwa hundra mwana ndziani hamfai, hamfaidisha. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Narinike mwiso mwema. Yahifadhwi wanashe hatru. Yahifadhwi wadzadze hatru. Yaridjaanlie djoka he duniani. Ndo djoka ya hewe, urende na itsi ndjema. Mdzadze, mdzadze, mdzadze kafanyisi, kapvana hindru dja mdzadze, hata mpaka yapvo, bum, Mnyezi Mungu djo djaanlie djoka na he. Imwana, shaba handza he Rabbal Alamin. Yarihifadhwi handza he Rabbal Alamin. Wadzadze hatru, Mnyezi Mungu amnike mbanu kwa swibra, mdumba ze dua, haukaya, wanu kwatsupvendza, wadja manga ze mezi wa baba Isa, wadi wazo wazaya kapvatsi mndru muhani yazaya mndru, Mnyezi Mungu adjaanlie, kaitsi trop tard, demande ya tama, excuse, hauka mdzadze haho nyumba kedja mwafilisha, sha nda wadunga mwanadamu tsu Islam, warudi wenda wahuze nyumba, wamba kutsina haja naye tsena, ndo djuwa ukaya hufa mwanadamu, wotsi mpa mndru ake mndru mduha, Mnyezi Mungu nahifadhwi mdzadze woyi, yamnike umri mle, ho handza he Rabbal Alamin. Hata mpaka ndeyapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah.